le live tsika tignany juste magnapetraka consigne fotony ro nagnapetraka balise soi-disant aéroportny Arasara ndraiky amin'ny Njakaka. Atsika jiaby zegny concerné zao, azonareo zegny simple karaha io, ataotsika karaha système antegna mandeha mission extérieure, le vahoaka izy koa fa mahita raha tsy normal, izy koa rô mahavita mi-téléphone même tia mandefa message aminakahy, soit mandefa message amin'ny zokibe, soit mandefa message amin'ny namagna aby ao, soit mi-crie, soit mi-siffler fa misy raha tsy normal, dika zegny passage ny ro milice aby io. Zegny amizay nivolaniko nomaligny edy hitanareo atsika ty tsisy milice, génération Z tsisy milice. Natoa président Andry Rajoelina nasaky nivolagna resaka milice io, ça veut dire fa izy tia ampiasa le milice io, izy tia ampiasa le milice. Tsisy olo managna milice izy koa tsy Mamirahavatomanga, fa hitantsika jiaby Mamirahavatomanga misy milice. Resaka arme zegny, nareo kaza intimidation ndreo kaza jirenareo, zegny volaniko aminareo, zay vahoaka mahita misy raha tsy normal, soit mandalo amin'ny quartier nareo, soit korognareo rô, alevanareo soit siffler, alevanareo vilagny, mila magnano bruit maresaka be anareo, mila magnano bruit maresaka be fa normalement rô tsy andeha, mais bon, atsika zao fa haitsika Andry Rajoelina il est prêt à tout, izy tia petraka ao, normalement izy tsy tokony hipetraka ary tsy tafipetraka. Fa hitatsika merci anareo Diego, franchement je suis fier, mais vraiment fier d'être un Diegolais, franchement raha nataonareo niany hita fa maro olo nifotra Diego, za ndraiky fa depuis le début za mivolagna Diego zay koa zala mihetsika zala ireo tsy voatany franchement ça donne la chair de poule raha nataony Diego, franchement adorable. Même boka Antananarivo mivolagna nihetsika zala Diego fa karaha io volaniko, Diego fa karaha io zegny volaniko, atsika c'est pas pour rien que atsika lohany konay, atsika lohany volaniko aminareo zegny, Madagascar atsika lohany, atsika farana agnabo agny dans le nord atsika, donc continue nareo raha io fa tegna fa hely Andry Rajoelina fa tsy hainy raha ataony, justement izy tavela, le cul entre deux chaises volaniko aminareo zegny, andeha ty izy avoatefaka, andeha ambadika ty izy avoatefaka, tsy hainy raha ataony, donc il essaie de jeter sa dernière carte, il essaie de jeter sa dernière carte, ça veut dire manipulation de masse, l'opinion publique andeha manipuleny, ampidiny resaka robot, fotony olo zao mivolagna intelligence artificielle nidirany, mais il ne connaît rien, même vidéo nazy miboaka teo archive, naturalisation par filiation, soit c'est l'un ou soit c'est l'autre, il y a pas les deux, ça n'existe pas. Andry Rajoelina, voilà, veriny izy zegny volaniko. Misy koa magnontany, oui mais après Andry Rajoelina azova apetraka io, ça c'est un autre calcul, zegny volaniko aminareo, ireo dinosaures de la politique aby koa miala io, jeunesse karaha nareo nitondra, raha ataonareo zio tout était réfléchi, Madagascar tsy maintsy mandroso, ilaigna dinosaures de la politique, mais à condition tsy fitiavan-tegna andreo. Après amizay raha volaniko aminareo, c'est le système mila adoso, le système jiaby io, mila adoso HCC, mila adoso CENI, raha jiaby zegny, on n'a pas besoin de ces gens-là. Azonareo zegny, atsika amy tanàna atsika ao fo agnatiny partout volaniko le, que ce soit Antananarivo, que ce soit Toliara, que ce soit Diego Soares, que ce soit tout le monde va s'occuper de leur terre. Olo jiaby s'occuper ninazy. Zegny volaniko, l'état fédéral c'est pas une division. Zay mivolagna aminareo fa c'est une division, c'est que il n'a rien compris.
ça l'État central c'est la dernière chose que la France nous a laissé. Et la France n'est ita unitaire comme na rofa rona ena ngano izy. Mais par rapport à Madagascar et la France, c'est pour ça que Madagascar, pour s'en sortir de là, c'est l'État fédéral. Il y a rien d'autre. Izy koa mbola misy olo mankadalana roa mivolagna tsy marigny zegny État fédéral, c'est une solution. La seule solution à Madagascar, c'est ça. Tiadala olobetsika teo fa nitaky zo depuis 1960 jusqu'à nanty nagnino Madagascar tsy mandroso, c'est à cause de ça. Fotony ro élite aby io volaniko aminareo zegny fitiavandreo tegna jusqu'à pagnamboaragna passeport mila mandeha Antananarivo. Tsisy olo d'accord amin'ny raha karaha zegny. Izy koa lalagna mbo tsara, ya, mety. Izy koa billet d'avion tsy lafo, ok, mety. Mais tout est disproportionné. Donc, atsika tsisy raha vitatsika amizay. Ampidivindreo amizay atsika. Miady. Zeny avy niady io. Zeny avy niady. Ino raha tempoarina andradreo levanko aminareo zegny? La guerre civile raha tadiavindreo fa fotiny fa tsy hainy raha ataony. Tsy hainy raha ataony. Azovy zio misy vola ke andefa milisy izy koa tsy mamravatomanga. Soit tsy haiko adinareo roy miaraka mamravatomanga, tsy haiko possible mamravatomanga de désignenao igny ataonao fa agnatin'ny génération Z ao, agnatin'ny misy cyber, anao fa mahay raha volagnanao parce que je ne peux même pas prononcer ce genre de discours baka. Azonao, je peux même pas, anao volagna robot, mais punaise, anao nisy vola be io, anareo nangalatra vola be, nagnino tsy niutilisenareo robot basy. Anao volagna fa nambesan-dreo zay nandeha à New York tagny, io ro nagnano tolognandreo. Non, c'est pas ça, monsieur le président. Fa ela koa n'olo ty hetsika e. Tsy namezanareo toerana, tsy namezanareo autorisation. Donc, à partir de moment, anao tsy nagname autorisation, vahoaka koa mivolagna bon, allo fotsika e. Même atsika tsy mahazo autorisation, allo tsika. Nagnano vahoaka. Niana anao, raha tokony ambelanao, anao mivolagna. Bon, za hiala e. Za hiala. Deuxièmement, anareo député volanko, anareo député. Anareo ny mamono andradreo io tsy hainareo koa. Ino raha ambesanareo magnapetraka mention de censure. Ino raha pour destituer le président de la République. Ino ambesanareo. Ino motif. Président de la République, chef des armées. Nitif tsy vahoaka anazy. Premier motif. Azonareo zegny. Premier motif. Deuxième motif. Andinirina Rajoelina a perdu sa nationalité malagasy en 2014 parce que izy nangataka à sa majorité nationalité vaza. Voyez, il y a plusieurs. Troisième chose, les arrestations arbitraires. Les arrestations arbitraires. Zay volagno tokony mandinika eky izy io. Izy boka tsy fetsy. Izy tsy fetsiny. Za la place nazy. Ino raha tadiavin'ny vahoaka? Vahoaka mila état fédéral. Ok. Fa ny ravango gouvernement, aloha apetrako état fédéral. Azonareo zegny? Aloha apetrako état fédéral. Ny ravagny ny gouvernement quoi. Io amizay zegny hoe aloha aboakako tous les prisonniers politiques. Mais lui il s'enfonce. Midika agnatin'ny lavaka fo izy. Midika agnatin'ny lavaka fo. Tu vois? Il peut rien dire. Olo ankilanazy masary mankatia izy. Or que tsisy araiky mankatia izy. Miamby igny ombiagna Andradrelo lavo. Ombiagna Andradrelo lavo. Ah. Sasandreo mangataka ino réfugié politique rô zio. Mavozo rô zio baka. Miaraka amin'ny Andradrelo. Andeha hagnano karaha sasany koa. Agnaraka réfugié politique. Fotiny mavozo. Mais Andradrelo, tu n'as plus, franchement, anao koa vraiment mbola misy intelligence. Et le fou volanko zegny, tu vois, raha nataony Diego Suarez niany, raha nataony Tananarivo, raha nataony Tcholea, raha nataony, anao tsisy mankatia anao Andradrelo. Anao volagna fa anao tiany Diego.
anao tsy teny Diego Andry Rajoely fa mamosa koa n'olonao jiaby anao nangalatra vato Andry Rajoely anao nangalatra vato anao tsy teny vahoaka fa hita maso izy io après amizay ino atiavan'ny vahoaka anao ino raha nataonao tsara hitan'ny vahoaka petsako le question koa baka tsisy Andry Rajoely niza ino raha nataona Andry Rajoely mba téléphérique tsy volany tsosa ianareo baka volany tsosa izy zanakanareo soazafinareo andegny efa raha jiaby zay indraiky zay volaniko izy koa mipetsaka état fédéral io le bien malakin'indreo jiaby io magnefa téléphérique io magnefa tsosa maro izy fo mavita magnefa tsosa atsika volaniko zay zavanareo raha tokony iaretegna mamirahavatmanga zavanareo maro zavanareo agnaragna anazy lanko aminareo zay tapenareo scandale de mamirahavatmanga sur internet fo aboakandreo eo raha jiaby tsy zany volagna raha nataony rango voalohany rango izy niaraka any Andry Rajoely ro nagnano kidnapping ro miaraka amy karany iry tiako quincaillerie 2000 iry maromaro baka quincaillerie 2000 tiako azo maromaro idokana importé ambilobeo maro nero io zay koa angisany karany zay ny volaniko anareo amizay izy koa iagnin'olo ataonareo zay afo iagnindreo karany fo parce que anareo maro koa maloto maro koa ny anareo maloto anao niaraka amin'ny oligarchie aby io tsisy raha vitanareo au lieu que magnampy vahoaka magnampy karakory ampandroso tanàna aty karakory azahoane ciment karakory azahoane vary karakory zay mandafisy ty moramora anareo ndraiky magnaraka voninareo koa na manareo karany araiky mandafa commence magnefa imponazy magnefa raha jiaby izy normaly igny amizay voninareo koa boka fotiny même izy volaniko aminareo zay même izy Diego mbola mangala ciment boka Tananarivo azonareo zay or que izy Diego or que port io ankilany io tsy lavitry mbola mangala ciment amy karana igny fa tiny ni bloqué-ndreo marché ka à partir du moment izy koa fa misy magasin soit entreprise karaha ataony mamirahavatmanga mi bloque le marché ça veut dire que izy miasa amy fanjakana ary izy koa fa niasa amy fanjakana dikan'izay tsy maintsy corruption zegny amizay atsika boka Diego ty fotiny raha io centralisé boka atsika tsy mavita mizaha agny Antananarivo agny par contre raha igny koa natao état fédéral décentralisation jiaby igny tout de suite atsika magnino raha ty navy teto ta Diego soit Tamatavy ty prindrazy ty de olo jiaby mahita mais izy mandeha Antananarivo agny olo jiaby tsy possible donc zay ny volaniko Andry Rajoely il n'a plus d'issue de toute façon plainte tsy maintsy mandeha amin'ny Andry Rajoely parce que Andry Rajoely est un assassin Andry Rajoely mpamon'olo en tant que chef des armées anao izy koa ny pofoka basy anao nitifitsy Andry Rajoely azonao zegny anao ino asan'ny gendarmerie zegny maintien de l'ordre anareo gendarmerie aby io on utilise une balle réelle en temps de guerre. Est-ce que Madagascar était en guerre? Non. Madagascar n'était pas en guerre. Donc, il n'avait pas lieu d'utiliser des balles réelles. Et en même temps, la légitime défense, monsieur le gendarme, il faut que ce soit proportionnel. Ou l'empancarde, même ils en vatent.
même izy mivato. En même temps, vous les avez provoqués. Izy koa namezany préfet Antananarivo igny, lalagna rô nagnano manifestation, ny encadrenareo tsara, gendarme, izy karaha nataotsika ta Diego io. Tsisy olo naty teo, tsisy olo naty. Vous avez provoqué, vous avez semé et vous allez récolter. Azonareo zegny, vous avez semé, vous allez récolter. Anareo jiaby préfet tany nisy tany nitifitry, anareo représentant ny Anjirajoely amy tanàna misy anareo, amy province misy anareo. Izy koa nitifitry force, ça veut dire que anareo koa nagnamia ordre. Anareo nagnamia ordre. À partir de là, vous êtes Madagascar, volaniko aminareo zegny, tsy pays en guerre. C'était une manifestation. Après mizay, araiky Rajoely araiky ty koa, tiako zao Patrick, tiako zao ve, ino, randeny volagny, tsisy balle réelle toi. Je vais te montrer dans la tête une balle réelle zegny. Conseiller tiako njovy président de la République igny. Adala zegny, nagnano comédien zegny, même le mémoire an'olo mata Diego Sere zao. Hita fa voatifitry bala. Anao mbola masaky mivolagna fa non, reo tsy niutiliser balle. Niany volagny, azov mamira vatomanga ty, anao volagna tsy hainao mamira vatomanga. Olo magnefa anao tsy hainao. Anao mamirery olo koa boka, anao koa mamirery olo. Io volaniko, ireo jiaby io, il faut porter plainte contre eux. Ary izy tsy alefa prison en France, prison en France, ils vont être nourris, logés, ils vont encore s'en sortir. Alefanareo en prison à Madagascar. Prison namboarindreo igny. Mais cette fois-ci, la même sentence que ireo jiaby nampidirindreo agnatin'ny prison. Anareo matatra olo magnano manifestation, alatsika anareo mikatikaty, diadiavinareo, jusqu'à la bombe lacrymogène alefanareo amy l'hôpital. Ça, vous êtes soldats là? Vous êtes des gendarmes? C'est ça, maintien d'ordre? Maintien de l'ordre? Non, je crois pas, moi. Je crois pas. Zegny volaniko, raha zegny insisteko à chaque fois, atsika diaspora, naboaka atsika marigny fa atsika mahavita raha. Même ivelany. Parce que, en même temps, atsika diaspora volaniko zegny, karaha 19e ethnie. Atsika nisany mampandroso les comment on dit ça, l'économie à Madagascar. Calculer naro, mety zavanaro amin'ny internet raha volaniko zegny, je vais pas inventer. 4 milliards nalefa diaspora l'année dernière à Madagascar. 4 milliards. Après mizay, 4 milliards angalarini fitondragna ty alefandreo dans les paradis fiscaux. Zegny volaniko aminareo. Atsika diaspora, réfléchissez bien à ce que je vous dis là. Atsika mila manangana association matanjaka. Matanjaka. Dans le monde entier, mila misy représentantsika. Azonareo zegny, exemple, misy problème à Maurice, resaka drogue, mescaline, au moins les diasporas peuvent s'élever parce que ce sera reconnu, l'association il va être reconnue, tu vois, mais défendre olo aby zegny. Azonareo zegny, même un exemple, avy namatsika eto, à la Réunion, je prends l'exemple, izy very tsy hainy karakory magnamboatra taratasy au moins on est là, tu vois. Io tsy resaka politique fo volaniko zegny, c'est l'aide. Au Cambodge, olo mikaiky za au Cambodge, misy namagna ty tavela, nandeha niasa naterindreo niasa, passeport jiaby nangalarindreo, au moins misy mavita mitsangana koa association le diaspora io, na international volaniko zegny, mavita miaro atsika. Exemple, Anjirajoely nagnano discours tamy l'ONU, au moins atsika mavita mikoragna devant l'ONU pour contrer Anjirajoely. Sous après, zegny volaniko, association volaniko aminareo io, si ça c'est bien monté, io volaniko aminareo zegny, matanjaka atsika, on est représenté partout.
possible misy olo avozovozatsika ely. Mais le problème blanco zegny en plus za mivolagna aminareo zegny c'est une histoire exemple 1 euro cotisation exemple zay tia agnamia amizay magnamia 1 euro c'est quoi 1 euro même pas une bière azonareo zegny firy million tsika na misy cyclone ay tsika fa fanjakana mangalatra atsika mavita magnamboatra exemple magnampy agnamboatra karakory université ny Diego ty tsy manjary université atsika mavita magnamboatra tu vois misy tseka tu vas voir fa écolage mais au moins tu vois il faut qu'on arrive à vivre de ça, il faut qu'on arrive à monter cette association parce que c'est très important. Agnatina association en général, misy avocat tsika, misy psychologue, misy assistant social, misy raha jiaby tokony agnatina association zegny. Tu vois? Fotony hita maso depuis le 25 io, les week-ends donc aminareo en Allemagne mibozy olo, à Paris mibozy, à La Réunion. La semaine dernière, voilà, tsy maro olo karaha niany. Je sais que je n'espère pas aller encore la semaine prochaine. Parce que j'espère Andraduel miala io direct. J'espère Andraduel miala io. Oui, non, c'est pour parler. Après, famar ou d'accord, mais ça c'est juste des idées que je balance. Après, tu vois, moi je sais que au Canada, j'en ai parlé, après, association quoi, à préfecture, on est reconnu, tu vois, on va nous représenter à l'ONU. Direct à téléphone Amnesty International. On sera protégé, mais il faut que c'est une association, il faut que ce soit bien structuré, il faut que on aura des bénévoles, je veux dire, il y aura les avocats, pourquoi pas porter plainte contre Andraduel, hein, pour l'assassinat qu'il est en train de faire. Justement, voilà. Zeny volaniko droit de l'homme tiendo marigny raha volagninao zegny mais zeny amizay ny volaniko fotiny za nahita vidéony Zoukbe teo resaka soi-disant balisage à l'aéroport za fa mivolagna aminareo zegny izy koa nareo mahita raha tsy normal miafisatsafitra anareo misifle anareo pipipenareo vilagny pipipenareo soa ribanareo au moins ça va réveiller les autres azonareo zegny ça va réveiller olo jiaby ankilanareo tsy maintsy mifao olo jiaby tsy maintsy mifao magnano scandale ambonareo soit izy koa nareo misy ambo masiaka raha alefanareo agny ambonareo tu vois zeny tous les moyens sont bons à partir du moment ireo koa contre atsika stratégie jiaby fa misy amitsika mais il faut bien les appliquer zay faut volako il faut bien les appliquer kaza mavozo izy koa raiky mitoraka vilagny tavariva au secours miafatsafitra ianareo fa misy raha tsy normal zavanareo milice izy ty ato zegny mila atao milice même à l'aéroport volako aminareo zay à l'aéroport ireo nagnano balise vangonareo fumé ironareo koa ataonareo fumé partout tu vois karaha io tsy tafy mijano izy ataonareo fumé un peu partout brûlé fa zay raha ataondreo baka zay tsy raha mila milice zay koa tsy mila tifire milice raha tadiavinay araiky fo Andraduel système ivoire anao miala simple any zegny système fa tsy manjary vanko amin'ny depuis 1960 zay volagno ndeha ihira avy eo ndeha raha valimana iavy eo ndeha zova iavy eo izy koa mbola tsy mikoragna resaka état fédéral anareo baka Tananarivo la plupart tsy jiaby volaniko zegny fotiny maro baka Tananarivo mila état fédéral mais les panneaux politiques anareo ka zay endriky mikoragna état fédéral non il faut connaître déjà l'après fotiny misy olo magnontany c'est bien d'enlever Andraduel volagninareo mais azova amizay apetraka amin'ny place direct fa nivolaniko aminareo amezanareo maramila zo pendant 1 an voire même 6 mois ou 1 an voire 2 ans je m'en fous atsika ankadalena Andraduel atsika tsy mahazo fagnampiagna amin'ny banque mondiale atsika koa mikorontagna non
non atsika koa tsy mila fagnampihana amin'ny banque mondiale vola agnatin'ny posindreo ao agnatin'ny la bankindreo ao volan'ny alitra jiaby volan'ny volamena volan'ny lavany volan'ny l'hôpital détournendreo ao ny misy vola ao koa misy vola donc zay kazakadalenareo volaniko zegny anareo tsy mahita vola anareo mahita fa nasitrikinareo zay mahita vola ene raha nataonareo jiaby nanina boka anareo caisse par caisse vola andeha ifenareo vahoaka malagasy andemono vahoaka malagasy humain zegny anareo vous êtes pas des humains tsy regny anao madame première dame tsy regny anao zanakan'olo maty anao tsy regny foy ary tsy maro olo niresaka olo nata be igny même les opposants politiques aby io nay ro nata Diego misy regninareo les opposants politiques aby io nandeha nivolagna à part oui il y a 2 morts est-ce que ni représentant condoléance indreo est-ce que nagnamia raha ily ro non ro tsy nijery tsisy raha jirindreo oui justement mila mitambatra atsika mila mitambatra zegny volaniko zay mankadalatsika volagna état fédéral atsika niady zegny ataova agnatin'ny lohandreo atsika lohany nabokany Diego Soares fa Diego Mahay Diego fo mila atao moramora izy diesel baka Diego mila misofisofy moramora izy Diego iny nagnano grève fô ty nafodindreo lalagna tsy ninakaty vandy za ty mahazo message eko Diego fa nivolagna taminaka zoke io tsy ambelanay volagnindrao zegny volagna Diego justement baka anao koa fa tsy tian'olo miala karaha eky sy ny tegna igny volagnintegna atsika fa tsy araka mbola iofo non sérieusement zegny vidéo tsika mila faut faire très attention volaniko zegny resaka milice ty zegny volaniko agnabo agny anareo agnabony izy koa mihitanareo misy lalagna agnabony tafitragno agny anareo agnabony tafitragno préparenareo za cocktail molotov izy koa hitanareo ro migroupe alatsaka anareo amindreo zavanareo fo baka ireo tiady baka atsika koa mahay magnano agnabony tafitragno anareo sasany agnabo regninareo havy ro zavanareo baka l'aéroport agny hitanareo ro mijotsa l'aéroport agny anareo mipetraka io devant io anareo fa mandefa message amin'ny ville agny ataovanareo karaha eto io agny ro ireo havy amin'ny jirama igny fa mivolagna eto ro amin'ny jirama ro havy amin'ny garoutière fa mivolagna passenareo mo nandeha iro nandeha gauche nandeha droite nandeha devant nandeha derrière volagninareo kodoke balancenareo amin'ny réseaux sociaux alefanareo aminakaty izy alefanareo aminakaty za mandefa fo amizay agny firy personne ro comptenareo izy koa nareo mavita amin'ny compte comment ils étaient habillés mila volagnintsika raha jiaby zegny quel langage ils emploient io tsika mahita fôtiny reo tsy maintsy volagna baka quelle heure reo nandalo raha jiaby zay mila soraty papa alefanareo io amizay tsika miataka reo tsika miataka reo en direct reo tsika miataka reo io amizay communauté international volagnintsika koa zegny raha mandalo zegny raha mandalo c'est bon za gasy mon frère c'est normal za gasy hitako niany tala réunion teto hitako olo mahita za olo faly de za tsy haiko raha valiako amindreo tsy haiko raha valiako amindreo misy olo tsara hitanao tsara mahitanao ny volagna efa mavozo fa amezanao rassurenao fa maro novolagnatsika teto atsika tsara kivy hitanareo depuis mivolagna sasany mivolagna io tsy azonareo anjadrelo vahoaka tsy etsika la preuve izy hitanareo io raha magnano raha volaniko zegny il faut être patient anao koa tsisy patience kaza atao jusqu'à asanakany amberako volaniko zegny asanakany miboreko kagny za tsy mijery volaniko azonareo anao magnano raha il faut que ce soit bien structuré kaza magnano fitiavantegna zegny voalohany kaza magnano arrogance
tu vois, respecte olo jiaby, même olo magnasa anao respecte fo izy, zegny ninaka, tu vois, zegny amizay olo jiaby mandefa message aminaka, mikoragna aminaka, za tsy enneminaka azy io volaniko zegny, ity le fitondragna, même pas les hommes, hein, le système centralisé, io enneminaka. Zegny volaniko, za mila andeha Marseille, Diego Suarez, azonareo zegny, aterendrakaka maventy be ry, amboarigny zo, ino raha tsy azotsika, amboarigny zo, ambilamitra avion tsy magnino, parce que fitiavany gasy tanjazana anazy zay, avion koa mora, vola midriky fo, vola midriky, tsy mila gourmand volaniko zay, kaza gourmand fo, io volaniko aminao, possible aby, eto à la Réunion eto, mandeha ro vendredi, baka miasa, mipody ro lundi matin. Raha zegny fa ny existe, natao za mivolagna zegny aminareo. Pour combien les billets? C'était à 249 €. 249 € à peu près aller-retour. Maro koa raha vitantsika io e. Or que iro ndraiky nandeha nangala avion namezagna l'Iran. Nagnano matriculation avion namezagna l'Iran. C'est ça votre anareo compte karaha zegny? Non mais tsy amezandrotsika zo volaniko zegny, ro mavozo tsao zegny magnavakavaka atsika, tsao zegny avy anadipoko, Madagascar va diviser. Non, parce que fagnateloandreo fa karaha zegny. Or tsy raha karaha zegny état fédéral, tsy karaha zegny état fédéral. Misy président kone, zava américain, zava Allemagne, tu vois. Io amizay anareo gouverneur jiaby io, chaque province, mikoragna anareo, karakory, ino raha mety atao, agnabony la table, io président ne io fo, atsika ne io misy président fo ni amizegny, fa io tsy vita, regarde volaniko aminareo zegny état central, vitananjy rajoely zaraiky, mikarakara Madagascar jiaby, non tsy vitany, ary tiako volagna tôdro Ravalomanina. Il a dit, il faut que ce soit un Tananarivien qui gouverne Tananarive. Azonareo zegny? C'est quelqu'un qui vient de Tana. Il faut que ce soit un Tananarivien. Ary karaha zegny koa naka à Diego Suarez. Il faut que ce soit un Diegolais, gouverneur ao. Karaha zegny koa Tchulia. Il faut que ce soit un Tchulare gouverneur ao. Io amizay fampanjay, misy impôt tokony fena mandeha amy l'État, c'est normal zegny, c'est normal. Atsika gny fa impôt amy l'État. Igny après distribuer l'État au cas où il y a misy projet hafa. Fa nintsika, c'est l'argent de la commune. Azonareo zegny, mampitriky paquebot atsika. Exemple, c'est l'argent de la commune. Un petit pourcentage, ok, d'accord, ça va Tananarive, mais tsy karaha zio zalahy, impôt tsika jiaby mandeha Tananarive. Raha tsika jiaby mandeha Tananarive. Tsy saraiky gouverneur masaky mivolagna fa ty budget boka Tananarivo andeha agnamboarigny ty. Tsy tsary nisy saraiky gouverneur nasaky nivolagna zegny, nagnaboaka fa ty 5 milliards 1 milliard 10 milliards d'ariary, tu vois, tsy saraiky masaky mivolagna zegny. Fotony zatra corruption le fitondragna, zatra zegny volaniko aminareo. Aujourd'hui le peuple malgache, volaniko aminareo zegny, atsika gasy fa tsy matoky politicien malagasy, fa tsy matoky. Encore une fois, Andry Rajoely nagnaboaka atsika fa izy koa resaka politika ao fo a Madagascar ao fo, sarosarotra atokisana. Zegny volaniko, amezanareo maramila antseny ka nareo mandiniky amizay. Fotony niana marais, izy koa miala Andry Rajoely, avy civil araiky mandeha hitondra io, il va faire n'importe quoi encore. Za fa mivolagna aminareo zegny, il va faire n'importe quoi.
sisany amezanareo maramila zo maramila chaque gouverneur militaire de province mitondra izy en même temps son adjoint ataotsika civil ary civil au début izy désignenareo mais au bout de quelques mois mila atao élection io amizay tsika commence mivolagna ino priorité tsika ninaka tout de suite c'est l'éducation fianaragna tsy tokony magnefa azonareo zegny tsy agnatin'ny constitution l'éducation la sécurité zegny amizay force budget de force tsy maintsy manonga budget mpianatra tsy maintsy manonga budget de force tsy maintsy manonga io amizay tsika mikoragna allo agriculture tsika allo économie tsika allo raha jiaby industrialisation tsika mandeha raha jiaby le telo igny fo bien sûr la santé c'est normal olo andeha hiasa il faut qu'il soit en bonne santé il faut qu'izy misy force azonareo ne serait-ce que mon frère secret vanko aminao zay fil milliard ampidiriny secret izy koa madio tsara asa atao tsisy nangalangalatra tamy secret tao fôtiny maro même anareo secret io za mavita mivolagna aminareo fa des fois alitra ataonareo mpiasagna anareo hitaneny izy io hitaneny alitra ataonareo vous êtes victime de votre comportement zegny comportement tsika gasy mila miova koa mila miova comportement tsika gasy bon zegny vidéo naka fa somary lavalava ndraiky izy ty niany sujet nandeha izy igny voilà zegny volanko mitandrema atsika surtout à Diego volanko aminareo zegny il faut faire du bruit izy koa nareo mahita raha hely fo tsy normal anjahaligny nareo mahita olo mitondra basy plop vilagny jiaby ataova amy mur de toute façon tragno tôly maresaka fo izy koa misy siffler nareo comme ça réveille votre voisin azonareo zegny miréveille voisin nareo dikan'zay misy raha tsy normal izy koa boka nisy alarme atao tegna tsara izy alarme fa tsisy alarme fôtiny ro soi-disant mais ninaka igny juste intimidation igny zegny andradoely nagnasary nivolagna anareo misy milice or que izy misy milice io amizay ndeha mony izy agnano guerre civile anao andradoely zay kony tsy adala anao mampiasa robot fa zay tsy mampiasa robot anao roboroboany ravatomanga fa zay tsy voaroborobony ravatomanga anao boka robony ravatomanga dia anao mivolagna dia andradoely miala tu vas voir anao mavisaky mivolagna andradoely miala anao ni robony ravatomanga ravatomanga te dit quand est-ce que tu dois aller aux toilettes quand est-ce que tu dois manger azonao zegny donc tsy zegny kadalainao voilà. Merci à tous. Merci. Eh bien, bon samedi à tous. J'espère à demain que Andraduel niala. Voilà. Zifrata dalchika Andraduel tsy miala. Voilà. Là tu miala les pour check no vlog na roe fa il faut tu miala fo.